Ари ижәбо аҩны ихагылоу 50 шықәса инареиҳаны иахыҵуеит. Араҟа инхоит 40 ҭаацәара. Аҵыхәтәантәи 25 шықәса рыҩнуҵҟа ауааԥсыра зыргәаҟуаз апроблема хадақәа ируакын аӡсрыҵ мҩангагақәа реиҭашьақәыргылара. Дара араҟа аибашьра ашьҭахьтәи ашықәсқәа зегьы аус руӡомызт, убри аҟынтә аӡы ацрыҵ еизон аҩны ихагыла аҵаҟа. Иара аҩны ахаҭа акәзар, ҵыԥхынӡа аихамҩатә усбарҭа абаланс аҟны иҟан. Аҩны анхацәа изныкымкәа арзаҳалқәа рыҩхьан рпроблема аӡбаразы, аха уажәраанӡа ахаҵгылара роуамызт. Ааигәа иҟарҵаз аҳәара инақәыршәаны, араион ахадара абиуџьет аҟынтәи аусурақәа рымҩаԥгара аԥара азоужьын. Абра аибашьра еилгеижьҭеи апроблема аҟан абарҭ аканализациақәа захьӡу. Убра Гәамԥсам, Иҭаџьгәан, убри зегьы аҷкәынцәа водоканал, Очамчыра араион иатәу водоканал, администрациа иҳамаз аҟәрышь хәыҷала абри аусурақәа хацыркын. Уажәы иахьеи уахеи иаҿуп аҷкәынцәа, иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп. Аподвалқәагьы убыс ишыжәбо еиԥш, ӡыла иҭәын, абри зегьы анасос ааганы, зегьы-зегьы ирыцқьаны, ицырцыруа, ицқьакәакәараӡа абас иҟаҵаны аҷкәынцәа иаҿуп. 20 мшы ирылагӡаны араҟа иҟаҵоу маҷӡам. Аҩны иаҵаз аӡы ҭадырбеит, ибжьысхьаз аӡымҩангага ацәаҳәақәа аҿыцқәа рыла ирыԥсахит. Ацрыҵ ахьеизоз аҵеџьқәа зегьы бӷанҷла иҭәхьан, дара зегь ҭрыцқьааны ҿыц иҭадырҭәеит. Аӡымҩангага ҿыц шьҭаҵаны ақалақьтә ӡсарҭа иаԥыршьит. Ажәлар неины ари рыпроблема рҳәоижьҭеи кыр ҵуан, аха нас алшара ҳамамыз иахҟьаны иҟаҳамҵацызт. Иахьа ҳазҿу аус араион аҿы афинотдел иаҵанакуаз, ирылшоз ала аҟәрышь азоурыжьит, ахада аԥхьа днаргыланы, изаместители, абри ҟаҳҵартә алшара анроу, ҳаргьы ҳалаган аҟаҵара ҳаҿуп. Апроблема даара иӷәӷәан ара, избанда асҟашықәса аподвал аӡы иҵарҭәон, аӡы мацара акәӡам ирыҵыҵуа, Гәамсам зегьы-зегьы аподвал иҵалон. Анасосқәа ақәыргыланы аподвал иҵаз аӡы зегьы ыҵаҳхит. Ҳәарас иаҭахузеи, аҩны ихагыла иҵегь иагу, иабзоу маҷым, аха ари азҵаара апроблема хадақәа ируакны ирыԥхьаӡоит анхацәа. Араҟа изызҳауа ахәыҷқәа ракәзар, ашҭаҿы ихәмарратә аҭагылазаашьа рымамызт. Анхацәагьы рԥенџьырқәа аартны рыҩнқәа аҳауа цқьа рзыҩнаҵомызт. Даара ҳположение бааԥсын цәгьалаҵәҟьа, иашазы, Анцәа иныҳәаша ара Џьапуа ҷкәын иҳамоу Евген даара ибзиан дҳацхрааит, иҟарҵеит, уажәшьҭа иалгозар ҳәа сгәы иаанагон. Сара четвёртый этаж сынхон, убраҵәҟьагьы ихалон афиа. Уи ҟалашьа амаӡам. Ҳагәы сасцәақәак ҳзааиргьы, иҟои бара шәа шәҿы абри закәи рҳәон. Аусурақәа рхыркәшара азгәаҭоуп мышқәак ирылагӡаны. Анаҩс ас еиԥш апроблема ахьыҟоу даҽа ҩнеихагылак аҿы аусурақәа хацыркхоит. Алиас Корсаиа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра.